shooter-looter, une direction artistique cel-shadée à souhait, un univers bien particulier mêlant comique et sérieux, des personnages emblématiques tels que les fameux chasseurs de l'arche. Vous l'avez ? Et oui, dans cette nouvelle vidéo, nous allons parler de Borderlands 3 et plus particulièrement d'une séquence précise de l'aventure. Très tôt dans l'aventure, on est amené à se battre contre de nombreux boss, parmi eux Mouthpiece, lors de la mission principale sectaire. Étape finale de cette quête, il va falloir lui donner une bonne dérouillée pour accomplir l'objectif donné par Lilith. Pour ce faire, voici un petit décryptage du pattern de ce dit boss. Vous allez vous en rendre compte tout de suite, la salle est plutôt grande. Elle comporte des enceintes encastrées dans les murs. Jouant avec la musique, le rythme et ses enceintes, le boss lâche des baffes selon des zones bien précises qui vous infligeront pas mal de dégâts. Comment savoir quelle zone sera impactée? La musique monte et les enceintes deviennent rouges. Il vaut mieux donc les esquiver au risque de voir vos points de vie chuter de façon radicale, tout à l'inverse de nous par exemple qui avons adopté la technique plutôt bourrin, fusil à pompe en main. Si le boss inflige surtout des dégâts de zone, il ne bouge pas énormément et ne vous rushera à aucun moment. Même ces sbires envoyés sur vous ne sont pas très puissants et sont surtout les victimes des attaques de leur propre patron, c'est un avantage du coup pour vous. Malgré la carrure assez conséquente du boss et surtout son bouclier, il est relativement simple de le mettre KO. Visez la tête en priorité pour infliger des points de dégâts critiques et restez surtout en mouvement. Si vous éprouvez quelques difficultés, sachez que de nombreux coffres sont disposés aux quatre coins de la salle et contiennent des seringues de santé. Avec ces éléments et ce décryptage bref, mais on l'espère efficace, vous devriez faire des ravages. Allez, à vos armes et à vos points, chasseurs. Des arches. Prends ça, pauvre débile.